Dwi'n falch bod fi wedi dewis cerdd fatha lefel A, a'r rheswm mwyaf dros hyn ydy achos da ni'n cael lot o hwyl yn dosbarth, a da ni chwerthu'n lot, ond da ni'n dysgu lot hefyd. Mae yna 2 agwedd i cerdd fel lefel A, sef cyfansoddi, dadansoddi a perfformio. So dadansoddi ydy'r fatha'r papur arholiad sa'ch chi'n neud y theori a pethau. Mae'r 2 agwedd yma wedi cael eu cyfuno fo'i gilydd sydd yn dda iawn dwi'n meddwl, achos da chi'n cael datblygu y sgiliau i gyd efo'i gilydd a da chi'n mynd sylweddoli faint o waith da chi'n neud. Enghraifft o hyn ydy, dros yr wythnosau dwytha, da ni wedi bod yn astudio cerddoriaeth jazz a cerddoriaeth glasurol. Da ni wedi bod yn gandor y caneuon yma, wedi bod yn dadansoddi nhw a wedi cael chwarae nhw yn ogystal â cael ysbrydoliaeth i wneud cyfansoddi yn hynna. A siarad am cyfansoddi, mae'r cyfansoddi, hwnna di'r darn mwyaf heriol ar un mae pobl yn poeni amdan fwyaf, ond mae o lot haws na da chi'n feddwl ydi o, a mae Cerbo eisiau helpu, so mae o lot haws. Peth arall sy'n dda ydy y balans rhwng y gwaith ymarferol a'r gwaith theori. So mae gwersi cerdd o amser cinio tan 5 ar ôl ysgol, a mae hwnna'n swnio'n hir, ond efo faint o waith ymarferol da ni'n neud, mae'r amser yn fflio. So, y prif beth sy'n fi ddeud, really, ydy bod dwi'n mwynhau cerdd lot, da ni'n cael lot o hwyl yn dosbarth, a da ni'n gweithio, da ni'n cael y gwaith, mae'r gwaith yn cael ei wneud yn dda. So, gobeithio bod hynna di helpu chi wneud penderfyniad.